Ini bukan video shoot brand yoga. Ini AI yang dibuat di kamar di depan laptop. Kalau kalian cuma prompt orang yang lagi pilates, hasilnya akan begini. Bagus, tapi biasa aja. Aku ketik arch back bend on yoga ball, ground level angle, eye level shot, editorial studio lighting, symmetrical composition, gymnastic balance pose. Dengan ini bisa trigger orang untuk nonton berulang kali, save, bahkan share. Yang paling penting, visual hook dan prompt yang hidup. Kamu harus tahu istilah angle kamera, yoga movement, effect. Ini sangat penting biar kalian dapat hasil yang hidup. Bayangkan kamu bisa cuan berapa dari brand kalau kamu menguasai skill ini. Mau tahu caranya? Klik link.